Enti, Enti, Enti. Ah. Lah ba-PR alun, Ti? Alun lai, Rin. Samo awak. Alun ado ba-PR lai. Mungkin Ina buek, mungkin kan di luar. Nah, nah. Nah. Ah. Lah ba-PR ndak, Ina? Awak lah siap. Mangkonyo, pulang sakolah tu ba-PR, ndak malala doh. Ko indak, pulang sakolah main kajai, bakaja ndak baraja. Ah, awak bukan ndak mambuek PR nah. Adiak awak banyak nan awak kasuah nah. Jadi ndak sempat-sempat mambuek PR ko awak tu. Adiak banyak nan ka manganggu. Ana, kalau lah siap pinjam, Ana. Jadi santai yo. Oh, enak aja. Aku dulu lah. Linda dulu, Linda dulu. Linda dulu, nanti kan Kenapa dia? Aku salah aku ni. Apo urang ko ribut-ribut ko? Makonyo, PR tu dibuek. Jangan asyik main-main ajo. Beko minta-minta contoh ka urang. Emangnya kamu sudah ba-PR ya, Len? Awak ado juo lai. Samo biro yo. Tu dia mah, aku baku dah. Iyo, bah, kau tu sampai PR tadi ndak? Dari tadi jatuh mengang-mengang, entah karajo ko lah. Tanyolah dia buat PR ko lah. Cuek-cuek aja nyo dah. Iya. Murid ah. Nur, lah buat PR? PR ah, aman tu mah, gampang, kami santai. Bagi Nur. Oi, guru datang tu, elok-elok lah duduk lai. Selamat pagi, anak-anak. Selamat pagi, Pak. Baik, sebelum kita memulai pelajaran kita pada pagi hari ini, Bapak absen dulu ya. Yang hadir, tunjuk tangan. Linda Salam. Awak, Pak. Selanjutnya, Leni Tanjung. Den, Pak. Kan lai nampak den di apak duduak di siko. Selanjutnya, Rina Limpato. Hadir? Apa? Membawa awak, Pak? Baik, selanjutnya, Anti Solmayenti. Ko ambo, Pak? Nan paling ketek, ah. Nur Hayati Sarif. Nur Hayati Sarif. Nur, Nur. Pak Guru tu. Hadir, Pak. Ngantuak, Pak. Payah lalok tadi malam. Eh, nggak boleh seperti itu ya, ngantuk-ngantuk di sekolah. Selanjutnya, Ida Eliza. Ida Eliza. Tadi nampak sadang malih jawi, Pak. Deh, lah talambek wak ka sekolah ko. Stop, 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 stop. Kama ko? Masuak sekolah lah, Pak. Lah jam bara ari ko masuak sekolah ajo lai ko? Eh, tadi awak talambek lah ko, Pak. Apo alasannyo talambek? Banyak tadi, Pak, talalok, Pak. Talalok tu dak alasan namonyo talalok tu doh. Awak masuak, Pak. Tunggu dulu yo. Awak lapor ka guru dulu yo, buliah masuak atau indaknyo. Misi, Pak. Ya, Pak Security, ada apa? Ado siswa yang talambek, Pak. Dibuliahan masuak atau indak, Pak? Siapa namanya, Pak? Ida Eliza namonyo, Pak. Oh ya, boleh, boleh, boleh. Suruh dia masuk. Baik, Pak. Lah, masuaklah. Guru lah mambuliahan masuak tadi. Kasih yo, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Makasih, Pak. Ida Eliza, kenapa kamu terlambat? Tapi mamandian jawi disuruah amak tadi dulu, Pak. Mamandian jawi, mamandikan jawi. Nggak ada yang lain mau disuruh mandikan jawi? Deh, jaleh adiak ketek-ketek baru, Pak. Balo lai tu awak nan karajo lai, Pak. Oh, lain kali ndak boleh ya. Ayolah, Pak. Jangan datang terlambat lagi. Ayolah, Pak. Ini mana sepatu? Kok nggak pakai sepatu kamu? Tapi mandian jawi dimakan sepatu ado jawi tadi, Pak. Tapaso lah pakai tarompa awak lai, Pak. Ado-ado sajawi.